Belanya shitrakai musawoi viral ungtongnai tabuk social media Facebook rogo o buri rok sabo o buri rok ni porichoi tamo mutai hai baksa lukorok no saimano ujungjago tei angbo tubi phaikhe norok bagui amoni tui no tei kaisa kwtal video norok nai tongde ani video no paisa. Norok o mangpili nukmani pore social media rogo o mangpili kaisa phaimani pore nugui norok joto no saimano ujungkhana je o buri rok sabo bo jaga ni borok borok mutai haikhe amsuk hamya kaiui mwsalai tonglaikha hinui. Hingkhai social media ni bisingtwi no baksa borok rok o mangpili no phunugui dabi khai tongkha je o mwsamani wngkha Gujarat ni kaisa spa center o ba spa khainai team rok ni hinui. Borok ni mote hingkhe mo Gujarat ni kaisa spa center ni team hinui dabi khai tongkha kintu buchukjaro tui kubui o kok amoni kunu pusti khaijagya hingkhe norok o mangpili nugui mankhana je kwbangma borok rok buri rok Gujarat ba kubun haste rogo spa center o hinui tongnani hinui thangkha aro norok o mangpili nukmani pore borok bwtui hai samungo kwrwngui tongnaya bwtui hai samung rogo khlai tongnaya belanya uananani norok o mangpili o nugui mano baksa ba tongthoklaiui mwsalai tonglaio tei baksa ba konine khai kuna kaisa khai bwsai tongmani norok mangpili bo nugui mankhana. Chini tripura mwkhang hai bo tongo kubuni mwkhang hai bo tongo kwbangma borok rok no Gujarat rogo mutai haikhe samung rok khai tongmani mangpili rok to kasai phaimani nugo tabuk hwnkhe o mangpili jehe no viral wngjak tei belai uananani bo kwlaiyo je Gujarat rogo ba kubun haste rogo spa center o tongkhe ba spa center o kaam rok khai tongnai hinui thangkha bo samung rogo kwrwngui tongui bai belai no uananani tei norok o mangpili nugui norok le tamo uansuk kisa comment khai sadi tei ani video no norok jodi hingjak khe like subscribe share khaidi mutai hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagui.